Ergo, ključ, bravo. Prva pozicija, druga, a jebi ga sad radi. Ponovo. Vidi, krepo. I opet sad dođe ono u život, a nisam okretao ključ. I sad ga upalim, krepo. Ovo mi se još nije dogodilo. Krepo. Da, sve je krepalo. Ako ga ubacim u rikverc... Da, ne, udarac je opet. Zanimljivo.